Dej ntsia tus poj niam twg yog tias zoo nkauj tsawv, rog tsawv puv tsawv, tus poj niam no yog tus uas tau qau ntau tshaj plaws na. Tau qau ntau tshaj plaws na. Nws tau qau ntau ntau ces nws tsis tshua muaj txoj kev xav tu siab mob siab ces nws noj rau rau ces ua rau nws rog rog puv puv na. Ho tus poj niam twg nej ntsia zog hais tias nws ntsej muag xaum xaum ib nws nka nka li ces txhais tau tias nws tsis tshua tau qau es nws chim chim. Tau tias nws tsis tshua tau qau es nws chim chim siab ces noj qau thiab noj tsis txaus ces ua rau nws nqhis qau nws thiaj yuag yuag. Cov poj niam uas tsis tshua tau qau no mas xam maj ua npaws dib ntxiag nrog nws na, vim tias nws ntshaw ntshaw qau tsis tau qau ces mob mob nws tus kheej vim tias qau yog ib yam caws peb poj niam txoj sia na. Ib yam caws peb poj niam txoj sia na. Cov poj niam twg zoo nkauj tshaj ces txhais tau tias tau qau ntau tshaj na. Qhia rau nej paub li ntawd na. Es koj tsis ua es koj yuav los dab tsi na? Es koj tsis ua es koj yuav los dab tsi na? Koj yuav los ces koj yuav tsum tau ua mas. Es yog tsis ua ne ces txhob yuav, yus nyob yus ib leeg no pob. Es yog hais tias peb yuav nej, peb tsis yuav nej qhov ntawd xwb, nej yuav peb, nej tsis yuav peb qhov ntawd xwb. Yuav nej qhov ntawd xwb, nej yuav peb, nej tsis yuav peb qhov ntawd xwb. Nej mus deb nej kuj nco peb qhov ntawd. Nej mus deb peb nco nej los peb kuj nco nej qhov ntawd xwb mog. Los yog tias ua noj ua haus peb tug peb ham tsis ua yooj yim dua haj mog. Nej tus koj na, niam hais cuag nej tsis paub ua ntag. Ib qho ob qho mog los cem lus khau pim, muab lus lub piv cem. Tsis muab lus lub piv nej niam nyob tau hab na. Es lub piv lus khau no es niam mob mob nej hab na. Niam tias txaj muag, txaj muag cuag, txaj muag cuag nej ua dab tsi no? Nej yuav los ces nej kuj ua xwb mas. Ua xwb mas. Nej tsis ua ces nej txhob cem khau pim os, pim nws nyob no na. Cem ntau pim plooj plig lawm seb nej puas mus nrhiav dab tsi los hu plig rau pim xwb mas nej yuav koj na. Txhob cem cem rau tej khau pim lawm me. Es laus li koj lub txiv muaj kub nplaj nplaj hab los yog qhuav qhuav ne? Es ntshe yus qhuav qhuav es poj xav tsi yeem yus ne. Peb yog txiv neej mas yuav muaj kub nplaj nplaj mas peb thiaj nyiam na, ho yog qhuav qhuav es dlai theem theem no li ho tes nws dlaag dlaag taub hau li, dlaag dlaag taub hau li, li ces nws tsi yeem ne, yog mus ntxub tau leej twg li nplua npleev nplua npleev kws nplag leeg dlaug hlo mas ub, luag quas ntxhi txhua hnub txhua hmo mus. Es li koj li puas qhuav ne? Es txawm yog qhuav qhuav es poj xav tsi nyam no mog. Li ces yus muab hlo tso pleev zog yus ib